Père, ce matin, je ne viens pas vers toi en courant. Je viens doucement, à pas feutrés, comme un enfant qui se glisse dans les bras de son papa avant que la maison ne se réveille. Le monde dort encore, ou peut-être commence-t-il à s'agiter. Mais moi, j'ai choisi de commencer cette journée dans le silence de ta présence, dans la douceur de ta compagnie, dans la chaleur de ton amour. Je n'ai pas besoin de crier pour que tu m'entendes, tu entends même le murmure de mon cœur. Je n'ai pas besoin de chercher loin pour te trouver, tu es déjà là, plus près de moi que mon propre souffle. Alors je m'arrête, je respire, et je te dis tout simplement, bonjour mon Dieu, bonjour mon Père. Me voici, tel que je suis, avec mon cœur encore ensommeillé, mais tourné vers toi. Il y a quelque chose de sacré dans ces premiers instants du matin, quelque chose que le reste de la journée ne pourra jamais reproduire. C'est l'heure où le monde est encore silencieux, où les soucis n'ont pas encore frappé à ma porte, où les obligations n'ont pas encore réclamé mon attention. C'est l'heure qui t'appartient, Seigneur, et je veux te la donner entièrement. Pas par obligation, pas par routine, mais parce que mon âme a soif de toi, parce que mon cœur a besoin de toi, parce que commencer ma journée sans toi, ce serait comme partir en voyage sans boussole, comme naviguer sans étoiles, comme marcher dans la nuit sans lanterne. Père céleste, je veux simplement te contempler ce matin. Pas te demander quoi que ce soit, pas encore, juste te regarder avec les yeux de mon cœur et m'émerveiller devant ta beauté. Tu es si beau, mon Dieu. Tu es beau dans ta sainteté, tu es beau dans ta tendresse, tu es beau dans ta patience avec moi. Quand je pense à la manière dont tu diriges l'univers tout entier, les galaxies qui tournent dans le silence de l'espace, les marées qui montent et descendent à ton commandement, les saisons qui se succèdent avec une fidélité parfaite, les oiseaux qui savent exactement quand migrer et quand revenir, je suis saisi d'émerveillement. Tout obéit à ta voix, tout danse au rythme de ton souffle, tout témoigne de ta sagesse infinie. Et en même temps, dans cette immensité qui dépasse mon imagination, tu te soucies de moi. Tu te soucies de ce que je ressens ce matin, de ce qui me préoccupe, de ce qui me fait sourire et de ce qui me fait pleurer. Tu ne gères pas l'univers d'une distance froide et impersonnelle. Tu le gouvernes avec un cœur de père, un cœur qui bat pour chacun de ses enfants, un cœur qui se réjouit quand je me réjouis et qui s'émeut quand je souffre. Quel mystère merveilleux! Le Dieu qui tient les étoiles dans sa main est le même Dieu qui essuie mes larmes avec ses doigts. Je t'adore, Seigneur, dans la tranquillité de cet instant. Pas avec des cris, ni avec des tambours, mais avec le silence de mon âme prosternée, avec le battement régulier de mon cœur qui te dit « je t'aime », avec cette paix profonde qui m'envahit quand je réalise que je suis en ta présence. Tu habites la louange de ton peuple, et ma louange ce matin est une louange tranquille, une mélodie intérieure, un chant doux que seul toi peux entendre. C'est la louange d'un cœur reconnaissant, d'une âme en repos, d'un esprit qui a trouvé sa maison en toi. Merci Père. Ce simple mot porte en lui tout ce que mon cœur voudrait exprimer, mais que ma langue ne sait pas formuler. Merci d'être là. Merci d'être toi. Merci de m'aimer sans condition, sans réserve, sans date d'expiration. Merci pour cette nuit que tu as veillé à mes côtés comme un berger veille sur ses brebis dans l'obscurité. Pendant que je dormais, tes yeux étaient ouverts sur moi. Pendant que je rêvais, ta main était posée sur moi. Pendant que j'étais vulnérable et inconscient, ta protection m'enveloppait comme une couverture invisible. Tu ne sommeilles pas et tu ne dors pas, toi qui gardes tes enfants. Et ce matin, en ouvrant les yeux, la première chose que je rencontre, avant même la lumière du jour, c'est ta fidélité. Merci pour le cadeau de ce nouveau jour. Un jour que je n'ai rien fait pour mériter, un jour qui m'est offert par pure grâce, comme une fleur que l'on trouve sur sa table au réveil sans savoir qui l'a posée là, mais en sachant qu'elle vient de quelqu'un qui nous aime. Ce jour est ta fleur pour moi, Seigneur. Et je la reçois avec émerveillement, je la porte à mon cœur avec gratitude, je m'engage à en respirer chaque instant comme un parfum précieux. Car la vie n'est pas un droit, c'est un don. Et chaque matin où je me réveille est la preuve que tu m'offres ce don une fois de plus. Merci pour les petites choses que je ne remarque plus à force de les avoir chaque jour. Le chant d'un oiseau à ma fenêtre, la lumière qui filtre à travers les rideaux, la chaleur de mon lit, le visage d'un être cher qui dort encore à côté de moi, l'odeur du café qui va bientôt se répandre dans la maison. Toutes ces choses ordinaires sont, en réalité,
des grâces extraordinaires. Ce sont des cadeaux que des millions de personnes dans le monde n'ont pas ce matin. Et moi, je les ai. Par ta bonté, par ta générosité, par ton amour paternel qui prend soin des détails de ma vie avec une attention que je ne soupçonne même pas. Merci pour les personnes que tu as placées dans mon existence, pour ceux qui m'aiment et que j'aime, pour ceux qui me soutiennent quand je trébuche, pour ceux qui rient avec moi dans les bons moments et qui pleurent avec moi dans les bons moments difficiles. Chaque relation authentique est un reflet de ta nature, car tu es le Dieu de la communion, le Dieu qui ne vit pas dans la solitude, mais dans la relation parfaite du Père, du Fils et de l'Esprit. Tu nous as créés pour la relation, pour l'amour, pour le partage. Et les liens précieux que j'ai dans ma vie sont des preuves tangibles de ta bonté. Merci même pour les saisons où je n'ai pas compris ce que tu faisais, ces moments où le ciel semblait silencieux, ces prières dont la réponse se faisait attendre, ces chemins qui semblaient mener nulle part. Aujourd'hui, avec le recul, je vois que tu étais là à chaque instant, que tu travaillais dans l'invisible pendant que je cherchais des signes dans le visible. Tu tissais la tapisserie de ma vie avec des fils dont je ne voyais que l'envers, emmêlé et confus, mais dont toi seul voyais l'endroit, beau et cohérent. Et je te fais confiance pour les fils que tu tisses encore aujourd'hui, même si je ne vois pas encore le dessin final. Mon Dieu, dans cette atmosphère douce de ta présence, je veux te parler de mes imperfections. Pas avec peur, pas avec honte, mais avec la confiance d'un enfant qui sait que son père ne le rejettera pas. Père, je ne suis pas parfait. Il y a des jours où mes pensées n'ont pas été à la hauteur de ton amour, des jours où mes paroles ont manqué de douceur, des jours où mes actions n'ont pas reflété ta lumière. Il y a eu des moments de colère que j'aurais dû retenir, des moments de jugement que j'aurais dû remplacer par la compassion, des moments d'égoïsme que j'aurais dû transformer en générosité. Je ne me cache pas derrière des excuses, Seigneur. Je viens devant toi à visage découvert, avec mes failles et mes fragilités, sachant que ton regard sur moi n'est pas un regard de condamnation, mais un regard d'amour. Tu ne me vois pas à travers le prisme de mes erreurs, tu me vois à travers le prisme de la croix de ton Fils. Et à travers cette croix, je suis lavé, pardonné, rendu blanc. Comme la neige fraîche qui couvre la terre après une nuit d'hiver, ta grâce couvre mes fautes et me donne un nouveau départ. Pardonne-moi, Père, pour les péchés que je connais et pour ceux que je ne connais pas encore, pour les pensées que j'ai nourries et que j'aurais dû chasser, pour les paroles que j'ai prononcées et que j'aurais dû retenir, pour les actions que j'ai faites et que j'aurais dû éviter, et aussi pour le bien que j'aurais pu faire et que j'ai omis de faire. Purifie-moi avec douceur, comme un orfèvre qui purifie l'argent, non pas pour le détruire mais pour le rendre plus beau, plus pur, plus précieux. Je me laisse travailler par ta grâce ce matin. Je me laisse polir par ton amour. Je me laisse transformer par ta tendresse. Je reçois ton pardon comme on reçoit une pluie tiède après une longue sécheresse. Il tombe sur moi, il pénètre en moi, il me lave et me rafraîchit. Tu as promis que si je confesse mes fautes, tu es fidèle et juste pour me les pardonner et pour me purifier de toute iniquité. Et tu es un Dieu qui tient ses promesses. Tu ne me rappelleras pas mes fautes demain, tu ne me les lanceras pas au visage dans un moment de colère, tu les as jetées au fond de la mer de ton oubli, et tu as mis un panneau qui dit « Pêche interdite ». Je suis libre, Seigneur, libre de la culpabilité, libre de la honte, libre du poids de mes erreurs passées. Et dans cette liberté, je respire à nouveau, je souris à nouveau, je regarde l'avenir avec confiance à nouveau. Père, je glisse doucement cette journée entre tes mains comme on confie un objet fragile à quelqu'un en qui on a une confiance absolue. Cette journée est fragile, tu sais. Elle est faite d'heures éphémères, de minutes précieuses, de secondes irremplaçables. Et je ne veux gaspiller aucune d'entre elles en vivant hors de ta volonté. Alors je te la donne. Prends-la, façonne-la, remplis-la de ta présence. Que chaque heure porte l'empreinte de tes doigts, que chaque rencontre soit un rendez-vous que tu as orchestré, que chaque événement soit une page du livre que tu es en train d'écrire dans ma vie. Je ne sais pas ce qui m'attend aujourd'hui. Peut-être de la joie, peut-être des larmes, peut-être des surprises, peut-être des défis. Et quelle que soit la couleur de cette journée, je sais qu'elle sera belle parce que tu seras dedans. Une journée vécue avec toi est toujours une bonne journée, même quand les circonstances sont difficiles, parce que ta présence change tout.
Elle transforme les vallées en lieux de source, les déserts en jardins, les tempêtes en leçons de foi. Alors je n'ai pas peur de ce que ce jour me réserve. J'ai confiance en celui qui tient ce jour dans ses mains. Esprit Saint, douce colombe de Dieu, souffle délicat du Père, viens te poser sur moi ce matin comme la rosée se pose sur les pétales d'une fleur au lever du jour. Viens avec ta douceur, viens avec ta chaleur, viens avec ta lumière paisible qui éclaire sans éblouir, qui révèle sans brusquer, qui guide sans forcer. Tu n'es pas un esprit de contrainte, tu es un esprit de liberté. Tu n'es pas un esprit de tumulte, tu es un esprit de paix. Tu ne brises pas le roseau froissé et tu n'éteins pas la mèche qui fume encore. Tu relèves avec tendresse, tu restaures avec patience, tu renouvelles avec grâce. J'ai besoin de toi aujourd'hui, Esprit Saint, à chaque instant, à chaque pas, à chaque souffle. J'ai besoin de ta sagesse quand je devrais prendre des décisions, de ta force quand je me sentirai fatigué, de ta consolation quand je serai triste, de ta joie quand le monde essaiera de voler mon sourire. J'ai besoin que tu prises en moi et à travers moi avec des soupirs que mes mots ne savent pas exprimer. J'ai besoin que tu m'enseignes les choses profondes de Dieu, celles que l'œil n'a pas vues, que l'oreille n'a pas entendues et qui ne sont pas montées au cœur de l'homme, mais que tu révèles à ceux qui aiment Dieu. Remplis-moi doucement, Esprit de Dieu, comme l'eau remplit un vase goutte après goutte, jusqu'à ce que je déborde de ta présence. Que cette plénitude ne soit pas un feu d'artifice spectaculaire qui s'éteint vite, mais une braise constante, une chaleur permanente, une lumière qui ne vacille pas. Que les gens autour de moi sentent ta présence en moi, non pas parce que je fais du bruit, mais parce que ma vie dégage un parfum différent, un parfum de paix, de bonté, de grâce, de vérité. Que je sois une lettre de Christ, écrite par toi, Esprit Saint, lisible par tous ceux qui croisent mon chemin. Et maintenant, Père, avec la douceur qui caractérise cette prière, je couvre ma famille de ta tendresse. Je pense à chaque visage, à chaque nom, à chaque cœur qui est lié au mien par les liens du sang ou de l'amour. Je les confie à ta garde, non pas avec anxiété, mais avec la paix d'un enfant qui sait que son père est le meilleur gardien qui existe. Tu les connais mieux que je ne les connais moi-même. Tu sais ce dont chacun a besoin aujourd'hui, les mots d'encouragement, les gestes de tendresse, les protections spécifiques, les provisions nécessaires. Et je te fais confiance pour prendre soin d'eux avec la même attention méticuleuse que tu mets à prendre soin de moi. Seigneur Jésus, je te prie pour mes enfants avec le cœur d'un parent qui mesure le prix de ce trésor. Ils sont si précieux, si fragiles, si pleins de vie et de promesses. Marche avec eux aujourd'hui partout où ils iront. Sois leur ami invisible, leur protecteur silencieux, leur guide discret. Quand ils auront peur, murmure-leur que tu es là. Quand ils seront tentés, donne-leur la force de résister. Quand ils se sentiront perdus, allume une lumière sur leur sentier. Que ta parole s'inscrive dans leur cœur comme une mélodie qu'on n'oublie jamais, qu'elle les accompagne dans leurs jeux, dans leurs études, dans leurs rêves. Et un jour, quand ils seront grands, qu'ils puissent dire « J'ai été jeune et j'ai vieilli, et je n'ai jamais vu le juste abandonné ni sa postérité mendiant son pain. » Je prie pour mon conjoint, pour cette personne que tu m'as donnée comme un compagnon de route, un partenaire de vie, un miroir de ta grâce. Bénis-le, bénis-la, Seigneur. Renouvelle ses forces, éclaire son esprit, réchauffe son cœur. Que notre amour ne soit pas un feu de paille qui brûle fort et s'éteint vite. Mais voyez patient qui réchauffe la maison année après année, décennie après décennie. Apprends-nous à nous aimer comme tu nous aimes, avec patience, avec bonté, sans jalousie, sans orgueil, sans garder le compte des offenses. Que notre foyer soit un lieu où l'on se sent en sécurité, un refuge où l'on peut enlever ses masques et être soi-même, un sanctuaire où ta présence est l'invitée permanente. Je prie pour mes parents, pour ceux qui m'ont donné la vie et qui ont veillé sur mes premiers pas. Le temps passe, les années s'ajoutent et je réalise de plus en plus la valeur de leur amour, les sacrifices qu'ils ont faits, les nuits qu'ils ont passées à s'inquiéter pour moi. Bénis-les, Seigneur, avec une bénédiction qui dépasse tout ce que je pourrais leur offrir moi-même. Garde-les en bonne santé, entoure-les de joie, accorde-leur la paix du cœur. Et pour ceux de mes proches qui sont déjà dans ta présence éternelle, merci de les garder précieusement jusqu'au jour où nous nous retrouverons.
Père, je prie pour la protection de tous les miens. Pas avec la peur qui imagine le pire, mais avec la foi qui compte sur le meilleur. Tu as promis que celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je veux demeurer sous cet abri, et j'y place aussi tous ceux que j'aime. Que cet abri soit notre refuge contre les tempêtes de la vie, notre forteresse contre les attaques de l'ennemi, notre havre de paix au milieu d'un monde agité. Que tes anges veillent sur nos allées et venues, sur nos déplacements et nos repos, sur nos sorties et nos retours. Tu es notre berger et nous ne manquerons de rien. Mon Dieu, je sais que dans ce monde il y a un combat spirituel, des forces invisibles qui s'opposent au plan que tu as pour moi. Et ce matin, je n'aborde pas ce sujet avec agitation. Je l'aborde avec la sérénité tranquille de celui qui sait que la bataille a déjà été gagnée. Jésus, à la croix, a dépouillé les dominations et les autorités. Il les a publiquement livrées en spectacle, en triomphant d'elles par la croix. C'est fait, c'est accompli. La victoire est acquise, et tout ce qui me reste à faire, c'est de me tenir debout dans cette victoire avec une foi calme et assurée. Alors je me tiens, Seigneur, non pas dans la panique mais dans la paix, non pas dans la frénésie mais dans la confiance. Je sais que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Je sais que tu as brisé le pouvoir des ténèbres et que la lumière de ton amour est invincible. Aucune ombre ne peut éteindre cette lumière. Aucune conspiration de l'ennemi ne peut annuler ce que tu as décidé pour ma vie. Aucun mensonge ne peut tenir devant ta vérité. Alors je refuse d'avoir peur. Je refuse de m'agiter. Je refuse de donner au diable plus d'importance qu'il n'en mérite. Mon regard est fixé sur toi, Jésus, et quand mon regard est fixé sur toi, les géants autour de moi retrouvent leur taille réelle, minuscule face à ta grandeur. S'il y a des liens qui me retiennent encore, des chaînes que je n'ai pas encore identifiées, des habitudes toxiques qui se sont installées si discrètement que je ne les ai pas remarquées, je te demande, Esprit Saint, de les mettre en lumière avec douceur. Pas pour me condamner, mais pour me libérer. Comme un médecin bienveillant qui diagnostique pour guérir et non pour effrayer. Révèle-moi les zones de captivité dans ma vie et guide-moi pas à pas vers la liberté. Car là où l'Esprit du Seigneur est, là est la liberté. Pas une liberté qui sera la mienne un jour peut-être, mais une liberté qui est disponible maintenant, immédiatement, gratuitement, par la grâce de Jésus-Christ. Si des malédictions ont été prononcées, si des paroles négatives ont été déclarées sur ma vie, si des cycles destructeurs se sont répétés de génération en génération dans ma famille, je les dépose au pied de la croix ce matin avec la même douceur avec laquelle je dépose tout le reste. Car la croix est l'endroit où tout est résolu, où tout est résolu, où tout est brisé, où tout est renouvelé. Le sang de Jésus a le pouvoir de purifier toute lignée, de briser toute chaîne héréditaire, de transformer toute malédiction en bénédiction. Je suis béni, Seigneur, non pas à cause de mon mérite, mais à cause de ton amour qui a choisi de me bénir avant même la fondation du monde. Seigneur Jésus, je te prie maintenant pour mon corps, pour ma santé, avec cette même douceur. Mon corps est ton temple, un lieu où tu as choisi d'habiter par ton esprit. Et je veux prendre soin de ce temple, le nourrir correctement, le reposer suffisamment, le protéger des excès. Mais je sais aussi que mon corps est fragile, qu'il se fatigue, qu'il tombe parfois malade, qu'il porte les marques du temps qui passe. Alors je le confie entre tes mains guérissantes, ces mains qui ont touché les lépreux sans crainte, ces mains qui ont ouvert les yeux des aveugles, ces mains qui ont relevé les paralytiques, ces mains percées par les clous pour que, par tes blessures, je sois guéri. Touche-moi, Seigneur, comme tu as touché la femme courbée depuis 18 ans, et qui s'est redressé instantanément en glorifiant Dieu. Touche-moi comme tu as touché le serviteur du centurion d'un seul mot prononcé à distance. Touche-moi comme tu as touché l'homme à la main sèche en lui disant simplement d'étendre sa main. Ta guérison n'a pas besoin de rituels compliqués, elle a juste besoin de ma foi et de ta volonté. Et je crois, Seigneur, je crois que tu veux me voir en bonne santé, épanoui, plein de vitalité. Que la vie de ton esprit coule dans chaque partie de mon corps comme une sève vivifiante qui régénère, restaure et renouvelle. Père, je te confie aussi mon monde intérieur, cet espace que personne ne voit, ce jardin secret de mes émotions, de mes pensées, de mes rêves et de mes blessures.
Tu sais que derrière le sourire que j'affiche parfois, il y a des larmes que je n'ai pas versées. Tu sais que derrière la force que je montre, il y a des fragilités que je cache. Tu sais que derrière l'assurance que je projette, il y a des doutes que je n'ose pas avouer. Tu sais tout cela, et tu m'aimes quand même. Tu m'aimes avec mes contradictions, avec mes zones d'ombre, avec mes questions sans réponse. Tu m'aimes entièrement, pas seulement les parties présentables de moi, mais aussi les parties que j'aimerais cacher au reste du monde. Guéris ce qui a besoin d'être guéri dans mon cœur, Seigneur. Si des souvenirs douloureux remontent encore et viennent troubler ma paix, pose ta main dessus et apaise-les. Si des blessures d'enfance, des rejets, des trahisons, des déceptions ont creusé des galeries souterraines dans mon âme où la tristesse s'engouffre, remplis ces galeries de ta lumière. Si j'ai du mal à pardonner quelqu'un, donne-moi la grâce de le faire, non pas parce que cette personne le mérite, mais parce que le pardon est le cadeau que je me fais à moi-même pour être libre. Aide-moi à lâcher prise, à ouvrir mes poings serrés sur la rancœur, à laisser tomber les pierres que je porte pour les lancer et à les déposer une par une au pied de ta croix. Mon Dieu, donne-moi ta paix ce matin. Cette paix si particulière, si différente de tout ce que le monde peut offrir. Le monde offre des distractions pour oublier les soucis, des médicaments pour calmer l'anxiété, des plaisirs pour engourdir la douleur. Mais toi, tu offres une paix qui va à la racine, qui touche l'âme en profondeur, qui règne dans le cœur comme un roi bienveillant sur son trône. La paix ne dépend pas de ce qui se passe autour de moi, elle dépend de qui est en moi. Et puisque tu es en moi, ta paix est en moi. Puisque tu ne changes pas, ta paix ne change pas. Puisque tu es éternel, je reçois cette paix comme on reçoit la première brise du printemps après un long hiver. Elle entre par les fenêtres de mon âme et remplit chaque pièce de mon être intérieur. Elle calme les vagues de l'inquiétude, elle fait taire les voix du doute, elle apaise les tremblements de la peur. Et dans ce calme divin, j'entends ta voix qui me murmure « Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Je reçois ces paroles, Seigneur, comme un baume sur une plaie, comme de l'eau fraîche sur une peau brûlée par le soleil, comme une couverture chaude dans une nuit froide. Père, tu sais que j'ai des besoins matériels, des factures à payer, des responsabilités financières à assumer, un quotidien qui a un coût. Et je te confie tout cela avec la simplicité d'un enfant qui demande à son père ce dont il a besoin sans s'inquiéter de la réponse, parce qu'il sait que son père est bon et qu'il ne lui donnera jamais une pierre à la place du pain. Tu m'as dit de ne pas m'inquiéter pour ma vie, de ne pas me demander avec anxiété ce que je mangerai ou ce que je boirai, car tu sais que j'ai besoin de toutes ces choses. Tu m'as dit de chercher d'abord ton royaume et ta justice, et que toutes ces choses me seraient données par-dessus. Alors je choisis de ne pas m'inquiéter ce matin. Je choisis de te faire confiance pour ma provision. Tu es le Dieu qui fait lever son soleil sur les bons et sur les méchants, qui fait tomber la pluie sur les justes et sur les injustes. Si tu prends soin de l'herbe des champs qui est là aujourd'hui et qui demain sera jetée au feu, combien plus prendras-tu soin de moi? Ouvre des portes de provision que je n'ai pas encore imaginées, crée des opportunités que je n'ai pas encore vues, envoie des ressources par des canaux que je n'ai pas encore découverts. Tu es le Dieu de l'inattendu, le Dieu de la surprise, le Dieu qui fait infiniment au-delà de tout ce que je pourrais demander ou penser. Seigneur, je te prie pour mon travail, pour mes projets, pour ce qui occupe mes journées, et donne un sens à mon activité sur cette terre. Que je ne travaille pas seulement pour gagner ma vie, mais que je travaille pour servir ta gloire, pour bénir les autres, pour laisser une empreinte positive partout où tu me places. Donne-moi la grâce de trouver de la joie dans mon travail, même dans les tâches monotones, même dans les journées longues, même quand les résultats se font attendre. Car tu es le Dieu qui récompense ceux qui le cherchent, et le travail fait pour toi n'est jamais en vain, même quand les hommes ne le voient pas, même quand la reconnaissance tarde, toi tu vois et toi tu récompenses. Si je suis dans une saison d'attente, si les portes ne s'ouvrent pas aussi vite que je le voudrais, si les projets avancent plus lentement que prévu, aide-moi à attendre avec grâce. Car l'attente n'est pas du temps perdu, c'est du temps investi. C'est le temps où la semence germe sous la terre avant de percer la surface. C'est le temps où le diamant se forme dans la pression et l'obscurité.
C'est le temps où Dieu prépare à la fois la bénédiction et celui qui va la recevoir. Alors je ne m'impatiente pas, je ne force pas les portes, je ne devance pas ton timing. Je me repose dans la certitude que celui qui a fait une promesse est assez fidèle pour l'accomplir et que la vision est pour un temps déterminé, elle se hâte vers son terme et elle ne trompera pas. Si elle tarde, je l'attendrai, car elle se réalisera certainement, elle ne sera pas en retard. Mon Dieu, accorde-moi ta sagesse pour cette journée. Pas la sagesse du monde qui calcule et manipule, mais ta sagesse d'en haut qui est douce, paisible, raisonnable, pleine de bons fruits. Donne-moi la sagesse de savoir quand parler et quand me taire, quand agir et quand attendre, quand m'engager et quand me retirer. Donne-moi le discernement pour reconnaître les bonnes opportunités et les pièges déguisés, pour distinguer les voies qui me conduisent vers toi et celles qui m'éloignent de toi. Que je ne me fie pas à ma propre intelligence, car elle est limitée et souvent biaisée par mes émotions. Et qu'en toutes mes voies, je te reconnaisse, que je m'arrête pour te consulter, que je prenne le temps de t'écouter avant de décider, et tu aplaniras mes sentiers. Père, je reçois ta faveur sur ma vie ce matin, non pas comme une récompense pour mes mérites, mais comme un cadeau de ta grâce. Ta faveur qui est comme un bouclier invisible qui m'entoure, et qui fait que les gens sont bien disposés envers moi sans même savoir pourquoi. Ta faveur qui ouvre des portes que ma compétence seule ne pourrait pas ouvrir, qui crée des connexions que mon réseau seul ne pourrait pas créer, qui me place dans des positions que mes efforts seuls ne pourraient pas créer. Comme Ruth a trouvé faveur aux yeux de Boaz et que toute sa vie a été transformée par cette rencontre divine, je crois que ta faveur va me conduire vers les bonnes personnes, les bons endroits, les bons endroits. Seigneur, je me tiens doucement sur tes promesses ce matin, comme on se tient sur une plage de sable fin en regardant l'immensité de l'océan. Tes promesses sont aussi vastes que cet océan, aussi profondes, aussi inépuisables. Tu as promis de ne jamais me quitter et de ne jamais m'abandonner, et cette promesse est le roc sur lequel je construis ma vie. Tu as promis que tes plans pour moi sont des plans de bonheur et non de malheur, pour me donner un avenir et une espérance. Tu as promis que quand je marcherai dans la vallée de l'ombre, tu serais avec moi, que ton bâton et ta houlette me rassureraient. Tu as promis que tu dresserais une table devant moi en face de mes adversaires. Tu as promis que la bonté et la grâce m'accompagneraient tous les jours de ma vie et que j'habiterais dans ta maison pour toujours. Je crois chacune de ces promesses, Père. Non pas parce que ma foi est parfaite, elle ne l'est pas, mais parce que ta fidélité est parfaite. Ma foi peut vaciller, mais ta parole ne vacille jamais. Ta confiance peut trembler, mais ton amour ne tremble jamais. Et ce matin, je choisis de m'appuyer sur ta solidité plutôt que sur ma fragilité, sur ta constance plutôt que sur mes fluctuations, sur ta vérité plutôt que sur mes impressions. Père, mon cœur se tourne avec tendresse vers toutes les personnes qui souffrent en ce moment, celles qui écoutent cette prière avec des larmes dans les yeux, avec un poids sur la poitrine, avec un nœud dans la gorge. Tu les vois, Seigneur. Tu les connais par leur nom. Tu comptes leurs larmes. Et tu te tiens à côté d'elles en ce moment même si elles ne te sentent pas encore. Pour celui qui porte un deuil, qui a perdu quelqu'un de cher et qui se sent amputé d'une partie de lui-même, je prie que le Dieu de toute consolation le console avec une consolation qu'aucune parole humaine ne peut offrir. Que la certitude de la vie éternelle soit un baume sur sa douleur, que l'espérance de retrouver un jour ceux qui sont partis dans la foi soit une lumière dans sa nuit. Les larmes sont permises, le chagrin est légitime, mais la douleur n'aura pas le dernier mot, car tu es le Dieu qui essuie toute larme et qui promet un jour où il n'y aura plus ni deuil, ni cri, ni souffrance. Pour celui qui est malade, dont le corps est fatigué de lutter, dont les traitements sont lourds, dont l'attente d'une guérison est longue, je prie que la main de Jésus se pose sur lui avec douceur et puissance. Que la guérison ne soit pas un concept théologique distant, mais une réalité vécue dans sa chair. Que chaque cellule de son corps réponde à la voix de celui qui a dit à la mer de se calmer, à l'aveugle de voir, et il a vu, au mort de se lever, et il s'est levé. Pour celui qui est seul, qui rentre dans une maison vide le soir, qui n'a personne à qui confier ses joies et ses peines, je prie que tu sois le compagnon de sa solitude. Que ta présence remplisse le silence de sa maison. Que ta voix soit la conversation qui lui manque. Que ton amour soit l'étreinte dont il a besoin.
Et envoie lui aussi des personnes, Seigneur, des amis sincères, des frères et sœurs dans la foi, une communauté où il se sentira aimé et accueilli. Pour celui qui est accablé par les soucis financiers, qui se réveille la nuit en pensant aux dettes, qui se demande comment il va nourrir ses enfants demain, je déclare avec douceur que ton Père céleste sait de quoi tu as besoin. Il vêt les lits des champs d'une beauté que même les rois ne peuvent égaler, et il te vêtira aussi. Il nourrit les moineaux qui ne valent presque rien aux yeux du monde, et tu vaux infiniment plus que beaucoup de moineaux. La provision est en chemin. Elle peut prendre une forme inattendue, arriver par un canal surprenant, se manifester d'une manière que tu n'avais pas imaginée, mais elle viendra, car Dieu est fidèle. Pour celui dont le mariage est en crise, dont le foyer est secoué par les disputes, les malentendus, les blessures accumulées, je prie que le Dieu de la paix entre dans cette maison comme un vent frais qui dissipe la chaleur de la colère. Que les cœurs s'amollissent, que les murs tombent, que le pardon circule comme une rivière qui nettoie tout sur son passage. Ce que Dieu a uni, que l'homme ne le sépare pas. Et ce que le temps a abîmé, que la grâce le restaure. Pour celui dont la foi s'est refroidie, qui prie par habitude mais ne sent plus la connexion, qui lit la Bible mais ne sent plus la vie dans les mots, qui va à l'église mais ne sent plus la joie dans la louange. Je prie pour un renouveau doux et profond. Pas un feu spectaculaire qui s'éteint aussi vite qu'il s'allume, mais une braise constante qui réchauffe l'intérieur et qui grandit progressivement jusqu'à devenir une flamme stable et durable. Que l'amour premier soit rallumé, que la passion pour Dieu revienne, que la soif de sa présence soit renouvelée. Souviens-toi d'où tu es tombé, reviens à ton premier amour, et le Dieu des commencements te donnera un nouveau départ. Père céleste, cette prière touche à sa fin, mais elle ne s'arrête pas vraiment. Elle va continuer dans le battement de mon cœur tout au long de cette journée, dans chaque sourire que j'offrirai, dans chaque geste de bonté que je poserai, dans chaque pensée que je tournerai vers toi. Cette prière n'est pas un moment isolé de ma vie, c'est le ton de ma journée, l'ambiance de mes heures, la musique de fond de mon existence. Je sors de ces instants de communion avec toi comme on sort d'un bain chaud dans une matinée froide, réchauffé de l'intérieur, apaisé, renouvelé. Ta présence a touché les endroits de mon âme qui en avaient le plus besoin. Tes paroles ont répondu aux questions que je n'avais pas encore posées. Ton amour a rempli les espaces vides que j'essayais de combler avec autre chose. Et maintenant, je suis prêt. Non pas parce que je suis fort, mais parce que tu es ma force. Non pas parce que je sais tout, mais parce que tu es ma sagesse. Non pas parce que je n'ai pas peur, mais parce que tu es mon courage. Je déclare avec une foi douce mais profonde que cette journée est une bonne journée. Pas parce que tout ira forcément comme je le souhaite, mais parce que le Dieu qui tient cette journée est bon et que sa bonté colore tout ce qu'il touche. Je déclare que je marcherai dans la paix, que je respirerai dans la confiance, que je parlerai avec grâce, que j'agirai avec amour. Je déclare que la présence de Dieu sera ma compagne constante, mon ombre fidèle, mon souffle intérieur. Je déclare que rien de ce qui m'arrivera aujourd'hui ne pourra me séparer de l'amour de Dieu. Ni la fatigue, ni les contrariétés, ni les nouvelles inattendues, ni les délais frustrantes, ni les paroles blessantes, ni les moments de solitude. Rien ne pourra éteindre la flamme que Dieu a allumée dans mon cœur ce matin. Cette flamme est alimentée par un amour éternel, nourrie par une grâce inépuisable, protégée par une main toute puissante. Je pars dans cette journée comme un enfant qui quitte la maison de son père pour aller à l'école, avec la certitude qu'il sera attendu à la sortie, que le dîner sera prêt ce soir, que les bras de son père seront ouverts quand il rentrera. Mon Père céleste veille sur mon départ et sur mon arrivée, sur ma sortie et sur mon retour, dès maintenant et pour toujours. Merci, Père, pour cette douce matinée en ta présence. Merci, Seigneur Jésus, pour ton amour qui m'accompagne. Merci, Esprit Saint, pour ta paix qui me remplit. Que cette journée soit un reflet de ta bonté, un écho de ta grâce, une preuve de ta fidélité. Et que ce soir, en posant ma tête sur l'oreiller, je puisse sourire et murmurer « Merci, mon Dieu, encore un jour dans tes bras, encore un jour dans ta grâce, encore un jour sous ta garde, et c'était bon. » Et Amen.